谭随宁 ，Are you ready？ 准备好了吗我准备好了。 ？Good luck！ 今天这个挑战呢和以往不同，整个椅子高度有5米高，再加上下面是运转的椅，都是在转起来的，整体高度有7米多高，这个难度是前所未有的。在今天挑战之前，我也没有100%的把握可以挑战成功，但是今天刚刚挑战成功，我也是非常的高兴。 I'm very glad to announce that the height of the stack of chairs achieved today is 5.045 meters. It's a new Guinness World Records title for the tallest stack of chairs. Congratulations!